Gabe ma sambung ni na horas, lumobi ma di hamu bona suhut nami, raja i, Raja Turnip, Punguan Turnip Timur Utara. Gabe. Molo tinaba i na hau sige, binahen ni songon, ndang sala hape manise, atik pe nang binoto. Gabe. Gokhon do sipaimaon, joujou nang sialusan. Di gokhon joujoumuna tutu, batak ni matipang hundul nami, di parapara bagas naung pinarade muna di hami. Dison dipaborhat hamu do gajuk na hot, gajuk sitiur sisir, gajuk sitorop rambu. Marisihon parbue toer, boras na so marlaok bota. Songon i dohot demban tiar, demban siraro, hasoloman ni Amanta soripada. Dohot na marmiakmiak saguriguri, suang songon i dohot ringgit sitio suara na tinompa ni pamarenta. Asa i dulu ma langkatna di bagasan monokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Gabe amang pande na manohot, boaboa panggabean parhorasan. Gabe ma tutu amang, panggabean parhorasan do, alai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na hundul, siudur songon na mardalan. Asa tangkas i na uju Purba, tangkas i uju Angkola. Tangkas hita maduma, asa tangkas ma hita mamora. Siangkup ni panggabean parhorasan, tangkas ma raja i marboaboa. Mauliate ma pande nami, marhatahata manungkun pande nami. Siangkup na uli na denggan, asa tangkas ma tu paboa, tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hatahonon. Singkop ni ulaon jongjong hami dison. Pande nami na malo. Gabe, gabe. Di ari na uli, ari sadari on. Di ari partangkotangkot ni mata ni ari, satangkot panggabean parhorasan. Ari na dipasupasu ni Tuhan, na dipatogu ni Tuhan tu hami. Apala pas sadari on, i ma sian keluarga sada Raja Turnip, sian anggota Punguan DPC Timur Utara, apala ketua nami, i ma ianakhonna na margoar William Turnip marhajabuan, marhorripe sadari on dohot boru ni raja i, boru Panjaitan. Hombar tusi ma raja nami, na marlas ni roha hami. I do asa huhut hami, hujou hami hamu, asa dohot hamu. Songon na tutu, jumpang ma na niluluan, dapot na nijalahan. Asa sai tamiang hami hita, baen hamu tamiang pangelek-elek tu Amanta Debata, asa gabe ulaon on sude. Songon nidok ni angka na matua, niarit tarugi, baen pusuk ni porapora dohot sari. Ro ma angka silas ni roha mardapot, ro ma angka na uli mardapot-dapot silas ni roha. Laos mardame-dame, songon i ma boaboa panggabean parhorasan. Gabe ma di bona suhut nami, tarlumobi ma i di amang Raja Panuturi. Syukur do sise nami nunga tangkas jojor dipaboa. I ma hata ni gajuk na hot na pinasahatmuna. Asa hot ma tutu panggabean, hot ma nang parhorasan, hot ma songon tuhe, nang mupa songon batagi, hot ma di angka tangiangta, Debata ma na martinangi. Dison dipaborhat hamu do songon boras pir. Ala tangkas do hamu hubereng hami na marhita na marhahamaranggi. Di patubahon adat pesta unjuk, di ma di na manjalo huhut pasahathon adat agok sian angka horong ni hulahula na mangkaholongi. Asa tubu ma songon hata ni natuatua na mandokkon, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, sai lujuluju ma nang. Asa puna-puna martano-tano maranggi marsiranggongan. Tung badanta pe padaodao, alai hot ma tondinta i marsigomgoman. Na marmiakmiak songon guriguri na pinasahatmuna, martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata. Anggiat pinungka ni ulaon sadari on, asa tubu ma songon hata ni natuatua. Dalan tu huta Pakkat i na tu bolusan do parlilitan. Manang tu dia pe haduan hita angka pinompar ni Raja Turnip, tarlumobi ma pengantin mangalangka, sai disi ma damang angka parsaulian. Songon ringgit sitio suara ni pinasahatmuna, songon upa loja di hami, dipatupa hamu dison. Pinungka ni ulaon sadari on. Mangasi ma Amanta na martua Debata. Asa tubu ma songon hata ni natuatua na mandokkon, bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, marlimpang ganda ma hamu na manganean. Ala dipajongjong hamu do dison songon maungmaung na bolon, i ma di ulaon pesta unjuk ni anakhonta. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai sahut ma sangkapsangkapta saluhutna, tarlumobi ma di anakhonta. Asa songon na didok ni natuatua mandokkon, tarlumobi ma di hamu angka bona suhut nami. Balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Tung arimu ma gabe, alu tangkas hita marpangidoan. Antong raja nami, asa hubaen hami jo songon gondang pamujion tu Amanta na martua Debata. Ai tangkas do i songon na tarsurat di Psalmen 150 ayat 3, didokkon disi, puji hamu ma Ibana marhite sarune. Di ayat paopathon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite panortoran na marliat-liat. Jala di ayat palimahon didok disi, puji hamu ma Ibana marhite ogung panggora, ogung na marpanonggaki. Antong hot ma hamu jongjong di ingananta bidang mulai tortor. Alai anggo di gondang hasahatan sitio-tion on, ganup ma hita manghoras tolu hali. Tarsongon i ma boa-boa sian hami. Antong ro ma ra amang suhut manjalo haru be, ala sisarapul ni tondi do hita dohot pandemuna. Dung hasahatan sitio-tion on, manghoras hita ma tolu hali, amang na. Jadi, hohom ma hita, amang. Cair ma, cair. Molo boi pangidoan nian, unang be adong marhua-huaon songon pangambe ni pahonan. Na sian luar tu bagas bagak be. Alai anggo na sian bagas tu luar unang ma nian. Tarima paboa. Jadi songon i ma boa-boa ni pandita. Hohom ma hita martamiang ingananta, unang adong na bergerak, na sian luar, di luar ma jo, na sian bagas unang be huluhon. Songon i ma adat ni hagosion, songon i ma pande nami, pasahat hami ma tu hamu.